Ibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika. Baphulaphuleke lapha imanagement eKaizer Chiefs itheza ngaphambili ke uJessica Motaung xa ebethetha nonondaba wayibethelela into ethu kuyavuma nangenene nanganyani sokubana ke phanga phakathi uqala leKaizer Chiefs ke babhizi kakhulu kwehlwa kunyuka abadlali abahambayo kuyalungiselelwa kwa abahambayo kubekho ke naba ke bayimele bavulelwe basayinwe ke bangeniswe ngaphakathi. Wayibalu ke into ethu Jessica Motaung uyavuma ngenene nanganyasi lokubana ke bakhona abadlali ke iKaizer Chiefs abatsha ke ebasayinile nezobasayina. Uthi futhi ke lonto uzokwenza sure into kubana ke abo badlali bamenyezela. Uthi ke enye into fleke niyazi baseneveki yonke eshekile into kubana ke bamemezela abadlali kona uthi abo badlali mele babe inxalenye ke ebheka pha kwilizwekazi laseNetherlands, babe khona kubadlali ke bazothatha latho ibheka pha eNetherlands. Utsho ke pha uJessica Motaung uthi ke ewe uyayi-understand ukubana ke imicimbi ye-paperwork kunye ke nemicimbi ye-visas uthi ke zihambe zibe nobuxhakaxhaka, kodwa uthi kona bazokwenza sure into ukubana ke bayasebenza ngezo zinto. Kodwa uthi ebalekile into ukubana ke aba badlali bonke mele bakhona kubadlali abazobheka pha kwithiwa ibheka pha eNetherlands. Utsho ke pha uJessica Motaung ethembisa ke abalandeli beqela leKaizer Chiefs into ukubana ke ngenene nangenyaniso bazawumenyezelwa abadlali abatsha, futhi ke bazawugaleleka iKaizer Chiefs kwiphulo lapho ke lokusayina abadlali baphulaphula. Sitsho ke sithi ke abo badlali bafuna bothatha experience pha kwilizwekazi laseNetherlands, bafumane yonke laa nto ke izokwenziwa pha, baphinde babuye nayo beze nayo apha ekhaya, ngoba kusekho ke nomdlalo basawudlala weToyota Cup. Uthi yonke ke loo nto yinto eyenze into yokubana abadlali bakwazi ukubana ke bazibonakalise. Utsho ke pha uJessica Motaung abaphulaphule ngqina into yokubana ke iKaizer Chiefs ke isazawuqhubeleka ke memeze ke abadlali njengoba niyazi into yokubana ke iKaizer Chiefs kuphulo lapho ke lokusayina abadlali abatsha, futhi ke bekunyanzelekile abaphulaphula loo nto iKaizer Chiefs iyenze, ngoba uMr Napi wayibetha okanye wayibeka wayigxinisa into ethi ke kule season izawuqala ufunda ukubana kuthathwa abadlali azokubakhomba, abadlali azokubabona into yokubana ke bazawukwazi ukuyibamba ke le system yakhe afuna ukuyidlala pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Watsho kanjalo kuMr Napi, wathi uyacela ke kule season ke ngayonke loo nto ingihamba kakuhle, kodwa ke ngokujonga kwethu izinto esingathi imanagement eKaizer Chiefs ke iyazama ukumhlangabeza uMr Napi, iyazama ukumkhawulela. Loo nto ke isinikeza ithemba lokubana ke iKaizer Chiefs ke yawuza nomohluko ke kule season izawuqala ke baphulaphula. Yatsho uJessica Motaung ke ngowakho umlomo into yokubana ke basashekule iveki yonke basalungisa izinto zabo, kodwa baza kubamemeza abadlali ke ababasayinile before kuthathwe latho ibheka pha kwilizwekazi lapha eNetherlands. Injalo ke baphulaphula ndifuna ngenani ke ningene nitsho into yokubana ke niyiva njani yonke le nto, nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.